Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nang khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv Nthanmei Matthew rui hymei thei lana paloumei gaychamv. Matthew kabamv 13, karian 47 khou rui 53. Tingkauh guangcdic hei duipui khou phay gutna kha zaat guayna phaybinmei chiak tei kum tuang e. Chiak tei padik pwkhou duipaeng khou zay patna gaymei guay ngiu khou khuaylou the, tiki tu nuh makmei guay ndat ganv the. Zuk luai pwkhou hei tei kung puni. Kauh baanchara nunc patna ravchaptatmei pang khou rui meic simei nunc ta kada pat puni. Kumna meickuam khou phaylou puni. Mi khou kiu kaniw hu nkai diang kariak riakna pui huay bam puni. Mi latgiam guay tuang kaba hei nangniw thay dei cho twna Jisu rui kaniw khou than ti khou, Nguay, twna kaniw rui daw the. Kum tina kamei kaniw khou sa the, Hei zaeng rui tingkauh guangcdic khou ziap sw kanmei riakdanv dinhmei nunc tei thu, kakai lankai khou rui lanthan khatni languang lat pat bammei tei kum tuang e. Jisu mi latgiam guay hei salou tang lana mi khou tei rui tat pat kan the. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Nziandiakmei guay thiu, Poubauhmei Jisu Khrista ruina aniu khang latgiam gay kanmei tei sei hei salou da re. Duipui khou chiak phaylouna kha manhmei tuang latgiam salou da re. Asei ruina aniu guay latgiam chanei hei kingtowlou kan the. Matthew rui hymei kalang 13 khou tei latgiam chanei nthuk kanmei aniu Khristianmei panty khang kage naimei tuang latgiam tei aniu guay ruina nkinglou kan the. Sei tuang latgiam khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina nchamc tang bu khou kaziap nunc guay khou than kan e. Nangniw hei guay tei thay dai, mei tuang kaba guay tei thay dai twna thanmei ganv khou kaziap guay ruina nguay thay de twna sa kan e. Aniu guay school ku bammei ganv khou khatni class khou oja ruina thanmei ganv khou, nangniw guay gyan ta dai, thay dai na sa thei, nguay tw ngan le thei, class kapaeng pat da ri thei thay mak kumna, aniu panty khou ni, nangniw thay dai, nguay twmei di kumna kaziap guay ni, kaniw mang sa ra thu sa kan ni ki kaniw lung thay mak kum nai kan tuang e. Samei kiu thu, latgiam chanei hei aniu guay ruina kingtowlou kan the. Naphun roumei tuang latgiam, napriak latgiam, ganengthu latgiam, khay latgiam, akhatni lan khuaytowmei tuang latgiam khatni kachai kaphut khuaytowmei tuang latgiam, mei thei taw chiak duipui khou phaylouna kha manhmei tuang latgiam khou aniu guay rui kingtowlou kan the. Mi tuang latgiam chanei ruina aniu khang diloumei kathu, Ravguangc latkaeng tei hei aniu tabui thiau sin laalou bo. Kummei thei simei hei mi mbaanv kandih khou hei nai e, gaymei ding khou kazauh e. Kumna Ravguangc zauzian hei aniu panty khou hei nthiam nana swna aniu panty khou hei nai bam e, hei tei aniu guay thay khang nai e, nchamlou e. Kumna aniu guay ni lwm thuk kanmei tuang ramlwm khou tei ruina aniu panty tikalai ngammei tuang, akhatni kagun tinai ngammei tuang sw khang twna aniu guay ta kabai e. Heina ra makmei, charynmei tuang ramzian khatni charynmei tuang ramneila aniu guay Ravguangc ta laatowmei ganv khou, lan thuk kanmei kachai kaphut nthuk kanmei Poubauhmei Jisu Khrista ta laatow khang karamh khang twmei tuang khou ni nchamlou e. Kumna aniu panty lungmei panty khou hei khamhliangmei ganv khou thu Ravguangc ruina latzan sw puni, gaymei simei ta hei kada pat puni twna nchamlou tuang e. Heikumna kaziap nunc guay ruina nguay thay de, mi guay hei twna karian 51 khou tei kumna daw kanmei tei kumna aniu panty khou ni latgiam kaba hei thay de, Khristianmei tuang lungmei panty ruanri thay de twna thanmei ganv khou thay de tw bam khou ni nuh e. Tiki kaziap guay ruina Jisu Khrista lungc bammei ganv khou khatni taduang bammei ganv khou ramh gay thu thay mak ge. Poubauhmei Jisu Khrista ruina kalun gualih bi ganv khou, Mount Tabor khou kalun gualih bi ganv khou Peter ruina kamang kumna lat sa thau khwan e. Poubauhmei le, mi bam khou hei pheykai kathumh kasiamh de kho. Nang khang khat, Moses khang khat, Elijah khang khat, kumna kamei rui sa ki kamei sa bammei tei gyan ta mak ge twna Bible rui sa e. Kamei gyan ta mak ge sa e. Heikumna tian maansei ching ching ta chingpung kabu ti tumei ganv khou ni kaziap nunc guay akumhmei tuang kaba cho mi hei, mi tuang charynmei taanv hei twmei tei kaniw guay gyan ta mak ge twni sa e. Heikumna Jisu Khrista rui na puanzing, duipui khou tanmei puanzing ti tei hei khamloumei ganv khou kaniw guay rui na than e, mi hei thow pu nunc ni cho? Duipui rui khatni puan rui sini kalatpiu bammei khou thow cho tw Jisu Khrista ta gyan ta mak khwan e. Heina ram makmei, Jisu Khrista khou hei Pu Ravguangc bam e twmei tei ni kaniw gyan ta mak ge. Pu Ravguangc kiu thow cho, aniu khou dinclou o twna, kumna kaziap guay rui Jisu khou than e. Kumna kaza kaza Poubauhmei Jisu Khrista rui samei tei kaniw guay gyan ta mak ge, tiki kaniw rui ta guay gyan ta de twna sei sa kan e. Heikumna aniu panty khou ni ravchaptat luan tuang dinclou bammei kaguay tei gyan ta de samei ganv khou, gyan ta ni ta mak ni, thay ni thay mak ni, mi tei aniu rana laalou khang nai. Sacrament nchamloumei kaguay thay de, kummei tei ravchap tuang doctrine kaguay thay de, thay tang mak ge. Kumna khwan sini, Poubauhmei Jisu Khrista rui katuang Bumaengh Nthanmei rui lamluailoumei paan khou rui aniu guay thay mbu khit kakhitna kahawmei le tarimei tei nai khang, Kaipouc Ravguangc khou nai rui khou, kinglou bammei kaguay khou ringhmei Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei rui na ningting pumtan suaihiam gaymei tiilou diu, nchumhmei gaymei simei kaguay hei aniu lungning khou rui thayna gay taanv taanv bam ngam khang khatni kalan kingna, tat rui bam kathui, lung rui bam kathui khou gaymei rui padingna bam khang, ringhmei tuang Ravguangc rui na katuang zauzian tii tiiloumei sa diu tho. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.